Lan oğlum yeni cezalardan haberin yok galiba senin. Sinek mi ilaçlıyorsun bu motorla hayırdır? Nasıl bir duman bu böyle? 2 dakikada ciğerim soldu lan burada. Sana sağlam bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Siz en iyisi bu lavuğun motorunu bağlayın. Ehliyetine de el koyun memur bey. Trafikte terör estiriyor. Şunun egzozundan çıkan dumana bakın. Siz bunun motorunu bağlamadan gelsin bizim mahalleye de ilaçlasın. Çilesiz bir gün olmadı gitti.